Jingkah Pathen in phat pha eipeh kit a, tahsa damsel a eikoi kit tah jeh in, amasan Pathen kahin thangvah ahi. Tuni jingkah ikihoulim kit nadiu thupi ahile, kum sang vaihom chungchang hiding ahi. Hiche kum sang vaihom hi Christian Pathen chate, Bible khat choite, eihon seidan, geldan, hilchet dan tamtah umin, mithem tahtah, kisonpi um tahtah tamtah in ana sei jingin, chuteng tahle ngaidan kibah lou hi um jing jeh in, tuni hin keiman jong hiche kum sang vaihom chungchang thu hi Pakai Lhagao Theng kithopina jal a Bible pansa a sei kanom in ahi. Hichun ka u ka naote, muntin gamtin a um, minu mipa, houna tong, ahilouleh social worker, student, koi hijongleu hen, thu hethei jouse in, Lhagao Theng panpina taona neipuma ina ngailhah diuvin masan Pakai min kahin temuvin ahi. Ole hiche kum sang vaihom hi tuni jingkah a ijildoh diuva kadei chu ipi ham iti ahile, kum sang vaihom hi koihon ahop diu ham? Ajeh chu tulai mi tamtah in Juda kum sang vaihom tite, ahilouva ahile Israel ten ahom diu ahi ti seiloi aume. Mi abang khat chun Mizoram a sopi, Mizo te chun, mun khat a hi keihon kum sang vai kahom diu ahi ti jong aume. Chuteng tahle, houbung jat chom chom in jong tu hi kum sang lenggam chu ahitai ti loi group jong um jeh in seilou thei ihi pouvin. Hichun tunia hi kum sang vaihom ding hi koihon ahop diu ham ti hi amasapen tah a isei diu hintin. Chuteng tahle hiche kum sang vaihom hi hoilai muna kihom ding ham? Israel gam a kihom ding ham? Ahilouleh British te gam a kihom ding ham? Ahilouleh eiho Kuki gam a kihom ding ham? Ti ho akihopna ding mun jong ina sei diu hintin. Abana chun hiche kum sang vaihom hi itih teng tahle kihom pan ding ham? Conference, ahilouleh khompi inei teng tauleh, akipat ni aum jin, arrival day aumin, anipi ni aumin, chutobanga chu hiche kum sang vaihom hi itih kum le kipan ding ham, itih teng tahle kipan ding ham ti ho jong hi iseidoh diu ahi. Chule hiche kum sang vaihom hi, ipi jeh a kum 1000 vaihom ding kisei ham? Hapta khat hilouva, kum khat kum ni jong hilou, kum 1000 vaihom ding kiti hi ipi apoimona um ham? Ipi jeh a kum 1000 vaihom ding ham ti hi kei in seidoh diu hintin. Chuteng tahle hiche kum sang vaihom teng tahle chun leiset iti ding ham? Ahilouleh, vaihom hon ahop teng uleh midang ho chu ipi abol diu ham, iti diu ham ti ho jong isei phong diu hintin. Teng tahle kum 1000 vai kihom teng tahle Satan gulpi Diabol chu hoiya um ding ham ti chu ina seilang diu ahi. Hichun lunglut tah a ina sei dingin, avelin Pakai min kahin temuvin ahi. Chuti bang chun tuni hin koihon ahop diu ham ti point khatna chun nalut leu hen, hiche kum 1000 vaihom ding kiti hi Bible chun mithengte Christa tahsan ho ahi tin eihil uvin ahi. Chuti ahi jeh chun, Bible chang hi ana sim phot u tive. Thuphon bung 20 chun ana sim u tive. Hin simdoh ung kate. Thuphon bung 20, chang 4na a kon chun hin pan leng. Chuin keiman laltouna phabep khat kamun, achunga tou ho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Chule Jesu thu hettohsah jal le Pathen thu jal a alu kitan ho, chule sahem, chule alim chibai boh lou, achal le akhut uva melchihna kilah a kichin lou, amaho chengse lhagao hing chu kamun ahi. Amaho chu ahinga ahitauve, chule kum 1000 Christa toh vai a kikhom u ahi. Hiche kum 1000 chu alhin masang sea chu mithi ho amo chengse chu hingdoh lou ahiuve. Hichu thokit masang ahi. Pathen in athu isim nau phatthei boh peh hen lang. Chulai a chun kum 1000 Christa toh vai kikhom ding ho chu thokitna masa a thoudoh ho. Sahem melchihna kilah lou, achal le khut a melchihna kilah lou ho. Martyr chang ho, Christa jal a martyr chang ho, ati ahi. Chuia chu mitheng thokitna masa thoudoh hon, hiche kum 1000 vai hi ahom diu ahi, ti hi Bible in kichen sah a eihil u ahi, ti hi tunin kaseidoh masa nom in ahi. Chule Matthew bung 19 chang 28 a chun Pakai Jesu Christan hitin ana sei ahi. Jesun ajouva, ditah a kaseipeh nahiuve, ahung lhung ding khangthah a chu Mihem Chapa loupi tah a laltouna atou teng nangho kanungjui chengse, laltouna 12 a touva, Israel phung som le phung ni thu natan diu ahi, ati. Chuti ahile chun Pakai Jesu Christan jong Israel phung som le phung ni thutan dingin seijui te chu ana seipeh masat in ahi. Thuphon bu a chun mitheng thokitna masa hung thoudoh ho chun kum 1000 vai ahom diu Christa toh ati ahi. Tunin ijildoh masat pen diuva kadei chu, hiche kum 1000 vai hom ding hi Juda te ahipon, Israel te ahipon, koima dang hilouvin Christa a martyr chang ho, pengthah ho, Christian chate ho, thokitna masa hung thoudoh ding ho chu ahiuve ti hi point amasapen tah in isei nom u ahi. Thokitna hi chini aumin, thokitna masa thoudoh ho chu Christa a pengthah a, Christa jal a thi a hung thoudoh ho chu hiding ahi. Thokitna nunga chu michonse ho thoudoh ding ahiuve ti hi chulai point khat a chun isei nom u ahi. Ole, hitobang a chu Jesu Christa jal a martyr chang ho in kum 1000 vai ahom diu ahi ti ahi jeh chun, tulai khulai Israel gam a um Juda te khun Jesu Christa jal a martyr chan malah la, Jesu Christa thingpel a akhat beh u ahi jeh in, amaho dinga hi kum 1000 vai hom kiti hi um thei himhim lou ahiuve ti hi ilungthim sung uva igel soh kei diuvin kadei in ahi. Chutah le a point nina a chun, hoilai muna kum 1000 vai kihom ding ham? Hiche kum 1000 vai kihomna ding hi ahile, houbung jousen isei lou u, ina jao ina ja kha lou u ahin, hiche kum 1000 vai kihomna ding mun hi tunin keiman kamudoh in van a kihom ding ahi. Ajeh chu hiche kum 1000 vaihom hi thutan ahitan, vetsahnan, village authority dan inei uvin, thutan vaihom ding inei uvin, case ibol ji teng ule, inpipu in a akiti jin, lal in a, haosa in a thu akitan jin ahi. Chutobang chun, Pathen in kum 1000 vaihom thu atan teng, vaihom teng tah le, Pakai laltouna a chu kitan ding ahi ti hi mu thei in um ahi. Hijeh chun hilai a Psalm a hin hiti hin akimun ahi. Psalm number 11, chang 4 a hin, Pakai chu ahouin thenga achengin, Pakai laltouna vana akidoi. Ole, Pakai laltouna chu vana akidoi e, ati. Vana hin Pakai Pathen chu laltouna aumin, ama chun chea kon chun miho chu ave ji ti ahi. Hia chu kum 1000 vai kihom ding hi vana kihom ding ahi. Eihon khosunga vai ihom ji bang vai hi, vana laltouna anga chu kihom ding ahi ti hi, chulai hin mu thei in um in ahi. Chuteng tah le thokitna masa thoudoh ho chu Pakai Jesu in Olive mol a van a kal ding kona ana sei bangin, nangho ding mun sema kache ding ahi. Nangho ding mun sema kache le kahung kit ding, kahung kipui ding nahiuve, ati ahi. Chea chun keima umna a nangho jong na um ding u ahi ti ahi jeh chun, Pakai Jesu Christa vantil puipui ogin toh, sumkon gin toh ahung teng tahle, lhankot chu kihong intin, chuteng tahle Christa a thisa ho le ahing nalai Christa mi pengthah ho chu vangam a toltou a i umkhom diu ahi tin, Thessalonica thot khatna bung 4 chang 16 a pat a 18 lam chu isim a hile aume ahi. Tabang chun John bung 5 chang 28 a jong, ven min o chu jauvin tin lhan a kona hung thoudoh ding ahive, ati kit in ahi. Chuti ahia chu Jesu Christa hung ni teng tahle, lhan a kona hung thoudoh uva, vangam a lengtou ding ti ahi. Chu vangam a che ho chun vangam alhun teng tahle, hiche kum 1000 vai chu kihom ding ahi ti hi Bible a chun akimun ahi. Hitabanga chu mithengte chu vana lahtou a aum tengle kum 1000 vaihom hi kipan ding ahi, ti jong hi kahin seidoh nom in ahi. Ajeh chu mithengte ho jouse vana lhun teng tahle, vana kum 1000 vaihom, Pathen in mihemte chondan khandan ho jouse hi van record ana koi soh kei a. Hichu Pathen in amithengte toh sihneina langneina umlou hela, aseikhom uva, thu atankhom uva, register court a thu kitan ji banga khu kitankhom a, hichu kikoi ding ahi. Hiche kum 1000 vaihom akipat ding hi, mithengte ahung thoudoh teng tahle, vangam a che tengle vangam a kipan ding ahi, ti hi iseidoh nom u ahi. Chuteng tahle, hiche Jesu Christa hung ni teng tahle chun ipi thilsoh ding ham iti ahile, Pakai Jesu Christa hung ni le, aniveina a mithengte ahung lah ni, Hebrai bung 9 chang 28 a. Aniveina a chonsetna beihel a ama ngah jing ho huhhing dinga hung ding ahi, atin ahi. Chea chu Jesu Christa in mitheng ahung lahdoh ni le hin, ama in michonse ho jouse chu atha ding, Satan achang kei a leiset a hi um ding ahi. Tun, Bible chang ana simdoh uvin, Second Peter a chun ipi ti asei em ti ahile, hiti hin ana kimun ahi, ana simdoh nge. Second Peter bung 3 chang 10 a, amavang Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi. Anikho chu gucha banga hung ding ahin, Pakai chu hung ding atipon. Hiche ni chule van ho chengse hagin a ging lullul a manghel ding ahi, chule thilbul chengse mein a kahjol a kavam a gamhel ding ahi. Chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha kavam soh kei ding ahi, atin ahi. Chuti ahia chun Jesu Christa hi ahung ni teng tahle hin, michonpha ho chu vana puitou tante. Tengle michonse ho, Christian thudah lou ho, chuteng tahle Pathen tahsan lou ho jouse hi, ama hung husan chun akahvam a atha ding, Satan achang kei a um ding ahi. Ole hiche hi Thessalonica thot nina bung 2 chang 8 a jong chun, Pakai Jesu Christa hung kilah ni teng tahle, dan susepa chu akam hu a tha ding hung kilah chun asuhmang ding ahi, tin jong imu uvin ahi. Ahinla tulai mi kimkhat chun Jesu Christa mitheng apuidoh jou teng tahle, mi dang ho hi um nalai ding, natong thei hi nalai ding, ahiloule lou vaikon thei hi nalai ding tin jong akisei in ahi. Ahinla, Bible chun Jesu Christa hung ni le, hiche hi vannoi leiset hi mang ding ahitan ahi, tin ahil in ahi. Ole, kum 1000 chu vana akihom tan. Chuti ahile kum 1000 vana vai kihom sunga chu Satan hoiya um ding ham iti ahile, Bible chun Thuphon bung 20 a chun ipi asei em ti ahile, bung 20 chang 1 a kona chang 3 chan chu isim ahile, hiti hin akimun ahi. Thuphon bung 20 chang 1. Chuin lei-ong hehna le thikhao khat choiya vantil khat vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chuin ama chun dragon gullui chu, hichu Diabol le Satan ahi. Amanin, chuin akanin kum 1000 geiya dingin lei-ong a chun asatlut tan ahi, atin ahi. Mithengten vana kum 1000 vaihom sung sese uva chu leiset a michonse ho jouse chu thi ahitauvin, Satan achang keiya kidalha ding ahi. Hichu Bible in lei-ong a thikhao a kihen ding ti ahi. Ahile lei-ong ati hi ipi ham ti chomcha ga hilchen ding kanom in ahi. Pathen in lei le van asem chun Eden hon a chun leiset hi agong bei muthim in ana um in ahi. Imacha um talou, a-ong hom agong bei ana hitan, hiche hi ong hom ana hitan ahi. Chuteng tah ahen in ati hi ipi seina ham iti ahile, vetsahna neihon, houbung danpu a mi ikoi jiuvin, nosoh in ibol jiuvin, hiche minu mipa chu imacha bol thei talou ding. Chuteng tah le pulpit chang lou, mopohna neilouvin, tichun nosoh in houbung danpu a ikoi jiuvin ahi. Thikhao tahtah a iga hen uva, khao a iga hen u ahipoi. Tichun imacha bol thei talou diu ma, danpu a kikoi tina ahi. Chutobang a chu Satan jong hi leiset chunga achang keiya um ding. Ajeh chu mihem khatcha um talou ding ahitah jeh a chu akihen in ahi. Lei-ong ati hi, hiche leiset hi ong a ong thethu jeng ding. America gam a che jong lei-ong se thi gam ta ding. Hilanga hung India gam hijongle, hoilai mun hijongle, mihem ahinga, hing khatcha um talou ding ahi. Ajeh chu Peter thot nina bung 3 chang 10 chun, Pakai Jesu hung ni le leiset hi akah vang ding adalhah ding ati ahi. Chuteng tah le Thuphon bung 20 a chun ipi asei kit em ti ahile, hiche kum sang vaihom tauve, hiche kum sang vaihom a dinga lhagao hing kamu ho chun kum 1000 vai ahom uvin, athi amo chengse chu ahing nai hih uve, ati ahi. Hia chu Jesu Christa hung nia mithi ho jouse chu hingdoh nailou a leiset a chu um nalai ahiuve, ti hi tunin seidoh nom u ahi. Ole abana chun, kum 1000 vaihom ding kiti hi, mi 70, kum 80, kum 90, 100 ho hing bep, leiset mihemte a dingin thil hithei himhim ahipoi ti hi igeldoh diu kanom in ahi. Ajeh chu kum 20 vaihom ding ahipon, kum 500 hom ding ahipon, kum 700 hom ding ahipon, kum 1000 vaihom ding ahi jeh chun, hiche vaihom a pang, committee a pang member ho chu, alhompen a kum 1100 ti beh hin ngai ahi. Mihem chihna jong igel ahi. Hia chu thokitna masa thoudoh ho, tonsot hinna chang ho, martyr chang ho, mithengte ho chu, achung uva thina chun thu anei talou jeh a chu, amaho dinga kum 1000 vaihom kiti hi, hapta khat ham khat tina ahitan ahi amaho ding chu. Hia chu michonse leiset mihemte kum sang vaihom thu kiseina ahipon, Juda kum sang ahipon, koima hop ding ahipon, mithengte ahi ti jong hi iseidoh nom pen ahi. Ajeh chu, tulai ipi jeh a chu Juda kum sang Israel ten vaihom ding ti hung potdoh ham iti ahile, Daniel hapta hetthem theilou jeh in, hiche Daniel hapta a kona hoilai lai ham khat akiladoh a, Israel te hung kiledoh kit ding, Israel ten kum sang vaihom ding ti ho bou ahi, ina kihil u ahi jeh in, hiche akhoh ahi. Chuti ahi chun, Pathen in Israel te hi ahin kiledoh sah kit ding mong ham, ahilouleh iti ding ham, Bible khat ana sim u hite, tamtah um namai ule. Amos bung 5 chang 2 chun hiti hin asei in ahi. Kipal lhutah a aphangdoh ding beihel chu nungah tabang Israel chu ahitai. Akipal lhu a chu Israel chu ahi. Ole, hiche banga chu Amos in ana sei banga, kipal lhutah ahitai ati banga chu, Israel chate chu Jesu Christa ana pom talou jeh uva chu, amaho leng le lal hina chu akipom talou jeh uva dalha a namtheng ahinau chu paimang a um ahitan ahi. Hia chu Israel te in kum sang vai ahom diu, Juda kum sang kiti hi ahithei poi ti hi avel vel a kahin seinom chu ahi. Ole, hiche kum 1000 sunga chu ipi lampang thu asei diu ham, ipi thu atan diu ham, iti vaihom diu ham ti ana veu hite. Ole, hiche kum 1000 vaihom sunga chu, Pathen tahsan lou ho, Christian judah lou ho thu atan diu ahi. Hia chu, vetsahnan naloi nagol mi li tabang um ahile, nang chonsetna khat ahi a, naloipa chonsetna ni ahi a, Hitia chu chonset dungjuia hi Pathen in sih neina lang neina louva vana chu thu tanna nei ding ahi ti jong chu ina sei tauvin ahi. Hitia chu vana kum 1000 vai akihom sung sese a chu isei tah ma bang uva Satan in leiset chunga changa um ding ahi, ti 1000 akichai teng tah le, van Jerusalem thah chu hung kitol lha ding, leiset Olive mol a hung kinga ding ahi. Chuchu Thuphon bung 21 chang 2 in, a inneipu a dinga kihusa ding mounu banga um van Jerusalem thah chu vana kona hung kitol lha kamun ahi, atin ahi. Hijeh chun mithengte le Pakai Jesu Christa in vana kum 1000 thu atan uva, court a thu atan chai tah le, kum 1000 kichai tah le chun, leiset a hung kitol lha ding. Chuteng tah le Olive mol Zechariah bung 14 chang 4 in asei banga khu, chuteng tah le Olive mol a Jerusalem thah chu hung kinga ding. Chutah le ipi ti ding ham iti ahile, michonse ho jouse lhangpi thodohna, second resurrection kiti chu, hiche chu hung lhung intin, chutah le chun ipi ti ding ham iti ahile, mi tamtah chun Pakai, namina thilha kanodoh hilou ham, namina thu kasei hilou ham, namina bolmo kidang kabol hilou ham, itile kaloipa van gam a napui a, kei neipui lou ham ti complain ahin bol diu ahi. Hitabanga chu mi kimkhat chun itile, ken thilpha tampi kibol a van gam neipui lou ham, tia ahin sei ding u. Chuteng tah le chun Pathen le mithengte chun vana kona thu ana tan nau chu abon uva ahin potdoh uva, TV kive banga khu, michonse ho chu aumchan akhan chu abon a avetsah ding u ahitan ahi. Chutia chu avetsah uva, ahung hi teng tah le, mi jouse chun Pathen thutan hi adih e, Pathen hi vaihom ding ahi, kei chonse kahi, kei dihlou kahi tia lei jousen ahina jouse aphondoh ding. Chuteng tah le khupdil su ding ati chu hung guilhung ding ahitan ahi. Chuteng tah le chun vana kona mei hung kumlha a, hiche michonse ho jouse chu akah vam ding ahi tin Bible chun eihil uvin ahi. Pathen in athutheng chomkhat ana sim kit u hitin, hiti hin asei in ahi. Thuphon bung 20 chang 9 a chun chang 17 gasim leu hen. Chuin amaho chu leivaikah ten lailimin akon un, mithi ho ngahphu le khopi deitah chu ahung kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan, amaho chu akah vam gam tan ahi, atin ahi. Michonse ho chu akah vam gam tauvin ahi, ati ahi. Ole, hiche akah vam chungchang thu hi, Pathen in michonse ho tonsot a mei a thi theilou a ahal ding ham, ahilouleh thi thei ding ham ti topic chomkhat a ina sei kit ding u hintin, tuni hin isei nom pen tah u chu, kum sang vaihom kiti hi mithengten ahom diu ahin, Judate hom ding ahipon, ahi, hoiya kihom ding ham iti ahile, vana kihom ding ahi, van laltouna, Pakai laltouna muna chu kihom ding ahi. Chuteng tah le, itile kipan ding ham iti ahile, Jesu Christa mitheng puiya hung ni teng tah le, van gam alhun teng uleh, mitheng ahung thodoh nia pat a chu, kum sang vaihom kipan ngal ding ahi. Chuteng tah le, kum sang vaihom ding ho hi, tulai michonse kum 70, 80 hing ho, vannoi mi ho hi ahipon, tonsot hinna nei, mithengte, martyr changa, Jesu Christa jal a, thi a thoudoh kit ho chun, kum sang vai ahom diu ahi, mihem, leiset mihem ho hi ahipon ahi, ti jong hi, ihet diu kanom in ahi. Chuteng tah le, kum sang vaihom sunga thutan ding u chu, vannoi leiset a, tulai CCTV a thilsoh jouse akimat doh banga hi, thilsoh jouse hi ama ama hina dungjuiya atanpeh soh kei ding ahi ti hi, avelin kahin seidoh nom kit in. Chuteng tah le kum 1000 akichai teng le chun, van Jerusalem thah chu, vana kona hung kitol lha a, hiche Jerusalem Olive mol a kinga ding, lhangpi thodohna hung um ding, chua chu ipi ti ding ham tile, michonse te hon complain ahin bol uva, vana kona mei hung kumlha chun, aban hal vam ding, hiche chu meidil ahi tiu chu ahitan ahi. Chuteng tah le leiset a loupina le hoina jouse, Michonse jouse hi halvam in um tan tin, chutah le Isaiah themgao, Isaiah bung 66 chang 22, 23 asei banga, van thah le lei thah kisem doh ding ahi ti chu hung guilhung ding ahitan ahi. Tichun Peter in, Peter thot nina bung 3 chang 13 a, Pakai athutep banga van thah le lei thah chu eihon jong ingah u ahi ti chu. Tonsot, tonsot a Pathen in van thah le lei thah asem a chu i um ding u, hitia chu nomtah a ilhep diu ahi, ti hi tunin iseidoh nom u ahi. Hijeh chun kum sang vaihom hi, mi pengthah te, Pathen chate, thokitna masa thoudoh te, sahem melchihna kilah lou ho a ding ahi e, ti hi tunia ihet khamkham uva, i houbung cheh uva ding le, chuteng tah le inam pumpi uva ding le, mimal cheh uva dinga Pakai mina kahin phondoh ahi. I thusei ho hetthem theina diuvin, Pa Pathen in phatthei